Salom. Mejuah-juah man banta senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Salam sehat man banta kerina. Seh paksana kita beribadah Minggu. Mari sidilon kita ras anak jagunta kerina. Jenari sisikapken kerina keperlunta guna beribadah. E maka, bengket me kita ku bas kebaktin Minggunta, gelar Minggu Kantate. Turang ras senina i bas Tuhan Yesus Kristus, manusia itepa Dibata guna muji ras mpebadiaken gelarNa arah perukuren, pengerana ras perbahanenta. Arah Minggu Kantate enda, ibabai kita lebe gejapken ras ngidah keleng ate Dibata, si jadi ulu keriahenta guna ngendehken puji-pujin. Sabap kalak si ngidah kiniulin Dibata nge si ngasup muji ras mpermuliaken gelarNa. Mari dage kita ngadap ku Ia alu pusuh si ersikap guna ngidah kiniulin Dibata, ras alu pusuh si dem alu pujin ras pengataken bujur. Sibenaken kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa, ulu kerina kiniulin nggeluh. I bas gelar Jesus Kristus si metunggung ngaloken puji-pujin ras i bas gelar Kesah Si Badia, si ngajari kam muji Dibata alu mehuli. Perkuah ate ras dame bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. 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 Kata Kristus si dem alu kinibayaken, nggeluh min i bas pusuh peratenndu. Siajar-ajarlah kam alu kepentaren. Endekenlah masmur, ende-enden pujin ras ende-enden pertendin. Rendelah muji Dibata dingen ngataken bujur i bas ukurndu. Kolose 3 ayat 16. Rende kita i bas ende-endenta nomor 399, 399 ayat 1. Mari sura puji Tuhan, endeken ende-enden meriah. O surga doni ersura kerina. Mari rende muji Ia, alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. Gelar ngadi-ngadi, kupuji Kam Tuhan. Bas kerina dapat kegeluhen. Ersura meriah, pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Senina ras turang, andiko seh kal muliana Dibatanta, iaturkenNa doni enda seh maka sikap kai si jadi ingan nggeluh man kerina tinepa. Kemulian Dibata e teridah arah terang si ersinalsal, arah embun ras angin si rembus. Kemulian Dibata pe teridah arah lo maler si meciho, seh maka kerina tinepa lanai muas. Kemulian Dibata pe teridah arah deleng-deleng si meganjang, juma ras sabah, sinuan si meratah, bage pe page si enggo megersing, bage pe kerina rubia si meliar ras asuh-asuhen kerina itepaNa alu mehuli. Sipuji Tuhan arah ende-endenta nomor 316 ayat 1, 316 ayat 1. Rasa simparna pebereNdu, o Tuhan, mejuah-juah kerina i bas jabu. La lit si pagin pinakit la ertahan, ngataken bujur pusuh kami man bandu. Senina ras turang, Tuhan enggo ncidahken kemulianNa arah kerina tinepaNa. Tuhan enggo petangkas kiniulinNa i bas diri manusia. Tuhan enggo mpekenakenNa kegeluhenta erkelang-kelangken temanta manusia, bage pe arah kiniulin tinepa si deban. Uga nge kita ngaloi perbahanen Dibata enda? Alu pusuhta si dem kiniturken ukur, nintalah man Tuhan, "O Tuhan, megati lepak pengertinku, subuk nandangi temanku manusia bage pe nandangi tinepaNdu si mehuli enda. Megati lupa aku muji gelarNdu dingen jagai doni enda. O Tuhan, alemi kal dosangku." Amin. Adi kita ngadap man Tuhan, mindo pengalemi dosa, iakap perkuah dingen isehkenNa pengalemi dosa. Selaku perusun Dibata, aku nehken kataNa man bandu kerina si ngakuken dosandu, nina Dibata, "Kutamaken me undang-undangKu ku bas pusuhndu, janah Kusuratken me i bas ukurndu. Kulupaken me dosa-dosandu ras perbahanenndu si jahat." Amin. Bage nina Dibata man bandu kerina. Meriah ukurta, dosanta enggo ialemi Tuhan. Mari ras kita rende bas endenta nomor 402 ayat 1. 402 ayat 1. Pengogen si pemena ibuat i bas Kitab Ulangen, pintu 31 ayat 14 seh 22. Ulangen 31 ayat 14 seh 22, bagenda me isuratken i bas Pustaka Si Badianta, judul perikop Perentah Tuhan si Perpudina man Musa. Kenca bage nina Tuhan man Musa, "Lanai kam ndekah nggeluh. Lebuhken Josua, baba ku Kemah Perjumpan, maka banci Kubereken man bana perentah-perentahKu." Lawes Musa ras Josua ku kemah e, e maka teridah Tuhan man Musa ras Josua i je, i bas binangun embun si pajek deher pintun kemah e. Nina Tuhan man Musa, "Lanai ndekah mate me kam. Kenca kam mate, bangsa enda lanai setia man bangKu, janah ilanggarna perpadanen si Kubahan ras ia. Itadingkenna Aku, isembahna dibata-dibata kalak perbegu si ngiani negeri si nandangi ibengketina e. Adi jadi si e, tentu merawa Aku man bana. Kutadingken ia, e maka kernep ia. Melala mara si mesangat jadi man bana, jenari maka ietehna maka si e kerina jadi man bana erkiteken Aku, Tuhan Dibatana, lanai ras ia. E maka la Aku nggit nampati ia i bas paksa si e, erkiteken enggo ibanna si jahat dingen nembah ku dibata-dibata si deban. Genduari suratkenlah ende-enden enda. Ajarken man bangsa Israel, maka ende-enden e jadi saksingku man bana. Kutamaken ia ku negeri si dem kebayaken dingen meumur, sue ras si enggo Kupadanken man nini-ninina. I ja banci ia ndatken nakan bagi ate-atena, janah ia nggeluh i bas kesenangen. Tapi nilah me ia, isembahna dibata-dibata si deban. Itulakna Aku, ilanggarna perpadanenKu, e maka melala mara jadi man bana. Tapi ende-enden enda tetap iendeken sinusurna jadi saksi ngelawan ia. Sabap genduari pe, ope denga Kutamaken ia ku negeri si Kupadanken merekenca man bana, enggo Kueteh perukurenna. I bas wari e ka isuratken Musa ende-enden e, janah iajarkenna man bangsa Israel. Enda me kata ndai, ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen makekenca i bas geluhna tep-tep wari. Haleluya! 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 Mari ras kita ertoto. Isehken kami bujur man baNdu, Bapa si ni Surga, sebab anem gia lit kondisi kami si khusus, la kami banci ku rumah pertoton si bajekken kami ingan nembah Kam, erkebaktin radu ras teman-teman kami kerinana. Tapi i bas ingan si pedauh-dauh nari pe, ersada kap ukur ras ketuhen ate kami mpermuliaken Kam, Bapa, arah kebaktin minggu kami enda. Terpuji Kam, Tuhan. Janah i bas si e ate kami mpermuliaken ras mpeganjangken Kam saja. Anem bage gia aloken kami kap sikerajangenndu, sikerajangen kami pasu-pasundu. Ras kentisik, Bapa, banci kami ndengkehken Kam arah renungen si aloken kami ras-ras i dur Pustaka Si Badia nari. Mari, Bapa, pedauh Kam ukur kami si la ngena ate ras si ngganggu kami, dingen alu penampat KesahNdu si Badia, ngeranalah Kam man kami, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap megikenca. I bas Kristus kami ngadap, aloken dage pertoton kami enda. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata seh man banta ku tengah-tengah kebaktin minggunta enda, igelari Minggu Kantate, ertina rendelah, umputen invokasi ras ogenta ndai, ibuat i bas Kitab Ketangkasen, Ketangkasen, atau Kitab Wahyu di Alkitab, pasal 12 ayat 10 seh 17. Ketangkasen 12 ayat 10 seh 17, bagenda me isuratken. Jenari kubegi sora megang i Surga nina, "Genduari me paksana Dibata ngkelini bangsaNa. Genduari enggo icidahken Dibata kuasaNa selaku Raja. Genduari Mesias si ipadanken Dibata e pe ncidahken kuasaNa. Sebab si nalahken senina-seninanta, e me si ngaduken ia i lebe-lebe Dibata suari ras berngi, enggo isampetken i Surga nari. Senina-seninanta enggo menang ngelawan ia alu dareh Anak Biri-biri e, dingen alu Kata Dibata si isaksikenna, janah senina-seninanta e la engkelengi kesahna seh mate. E maka ersuraklah, o Surga, bage pe kerina kam si ringan i bas. Tapi andiko, cilaka me doni enda ras lawit, sabap Iblis nusur ku kam, janah merawa ia, sabap ietehna maka kentisik nari ngenca kesempaten lit i bas ia." Kenca ieteh naga e ia enggo isampetken ku doni, iayakina diberu si enggo mupus anak dilaki ndai. Tapi man diberu e ibereken dua kabeng rajawali si galang, gelah banci ia kabang ku inganna i taneh melungen. I ja ia ikepkep dekahna sada paksa, dua paksa, ras setengah paksa. Ndauh i bas nipe e nari. Jenari isemburken nipe e lau mbelin i bas bawahna nari kempak diberu e, atena ngombakkenca. Tapi isampati doni diberu e. Talang babah doni enda, janah itelenna lau si ndarat i bas babah naga e nari. Merawa kal ate naga e kempak diberu ndai. E maka lawes naga e merangi kesusuren diberu si deban, e me kerina kalak si ngikutken perentah Dibata, dingen patuh ndalanken si ngena ate Dibata, sue ras si petangkas Jesus. Enda me kata ndai, Dibata si ngelini bangsaNa. Mejuah-juah man banta kerina, Salom senina ras turang, saudara yang dikasihi di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Doni enda Dibata njadikenca. Man kai kin ate Dibata? Ingan mpermuliaken Ia, e maka igelari Gloria Patri Dei. Ingan mpermuliaken Dibata. Adi bage senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, itepana tinepana, janah di antara tinepa e si paling ipermuliaken, si muliana kal, e me kita manusia. Kita manusia. Jadi adi ate Dibata gelarna ipermuliaken i doni tinepana enda, maka doni enda e me ingan guna kemulian Dibata, dahin tinepana terkhusus manusia si enggo ngaloken mandat i bas Dibata nari, e me nggeluh mpermuliaken Ia. Maba doni enda nggeluh mpermuliaken Dibata, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Arah kebaktin minggunta sekali enda, sada bagin ilakoken e me mpermuliaken Dibata e, e me alu ngendeken ende-enden pujin, ende-enden surak-surak guna peganjangken mpermuliaken Dibata. Tapi tentuna uga banci kita rende muji pebelingken Dibata i bas geluhta enda. Tentu bagi liturgi ndai bas pengantar isingetken man banta bas pengantar liturginta nina, sebab kalak si ngidah kiniulin Dibata nge si ngasup muji ras mpermuliaken gelarNa. Ise si ngasup muji mpermuliaken Dibata? E me kalak si ngidah kiniulin Dibata, si ngasup muji ras mpermuliaken gelarNa. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Ya, tentuna banci saja siendeken ende-enden pujin, ende-enden kai pe, andang gia labo sieteh maun-maun, ya, anak-anakta, Permata, meriah kal akapna ende-enden Korea. Aku labo kueteh kal tah iangkana nge ntah lang, labo kueteh. Tetapi yang kita maksudkan di sini adalah bernyanyi memuji Tuhan dengan benar dan baik mustahil bisa dilakukan orang yang tidak pernah menyaksikan, mengalami kuasa kasih setia Tuhan, kemuliaan Tuhan dalam hidupnya. Singetken arah enda, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. E maka, paksa Johanes i Pulau Patmos, dan ini satu catatan pengantar juga buat kita, mengapa Johanes berada di Pulau Patmos, hanya oleh karena dia dibuang, karena Patmos adalah pulau pembuangan bagi orang-orang yang percaya dan tidak mau menyangkal iman percayanya kepada Kristus. Jadi, bani iukum nge iasingken ia ku Pulau Patmos maka i je. Engkai e? Sebab bagi sieteh gereja mula-mula hidup dalam sengsara dan deritanya. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, i bas ia ibuang ndai, ternyata cukup cara Dibata ncidahken kuasa kekelengenNa. Maka sitik tole ndai kai sisipken man banta jadi perenungan hari ini juga, karena kondisi khusus kita juga sehubungan dengan virus COVID-19, kita belum berhenti berbicara tentang ini supaya kita punya pegangan untuk menyikapinya. Saudaraku yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus, kita dibatasi secara ruang gerak dan pergumulan-pergumulan lain, ya, tapi kita yakin bahwa saatnya akan stop virus COVID dan kita lepas dari pergumulan itu. Tetapi sebelumnya itu pasti menjadi pergumulan, pasti menjadi sesuatu yang mencemaskan, yang perlu kita khawatirkan bersama-sama, tapi tidak larut dalam kekhawatiran itu, sebab sama seperti Yohanes di Pulau Patmos, dalam diasingkan, dibuang dalam menjalani masa-masa sengsaranya, ternyata tidak terbatas untuk Tuhan untuk menyatakan kasih setia-Nya. Ai si perlu sicatatken, maka paksa genduari enda pe banci nge sigejapken uga Dibata ngkelengi kita, metenget megermet kita i bas penampat Kesah Si Badia, gelah ngasup kita nangkapsa, gelah ula kita larut bas perbeben e, ras ula ka larut kita nangken percakapen-percakapen polemik. tentang apa yang terjadi ini. Ini adalah hukuman Tuhan, ini adalah kutuk dan seterusnya. Atau sekalipun bukan dari Tuhan, tapi ini pasti izin Tuhan. Berlatih siakap, bercakap-cakap secara bahasa, tapi si pasti senina surang, lah jadi sicakapken si pasti, i bas kerina keadaan ras paksa Dibata mereken kiniulin man banta. Maka tek kita, kondisi bagenda sama dengan Yohanes ku Patmos. Banci nge siidah guna kemulian Dibata. Man Yohanes, i Pulau Patmos dinyatakan bahwa dalam bentuk penglihatan, dalam bentuk pengenehenen, i bas pengidah si ibereken Dibata man bana, maka tangkas kal kepeken senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, maka uga pa pe kiniseran anak-anak manusia si enggo tebus Dibata, kemenangen si kerajangenna. Perikopta enda ngerana maka kepeken, reh nge paksana Dibata mereken penampat arah sekalak diberu si uisna desken matawari, nina, koge ayat 1 pasal 10 ndai. Jenari teridah sada tanda si mbelin i langit, e me sekalak diberu si uisken matawari. Lit bulan i teruh nahena, janah i bas takalna lit mahkota, e me 12 bintang. Diberu e sangana mehuli kulana. Bicara la pe tergedangen si oge, sieteh maka e si maksudken adalah Maria si ipake Tuhan guna mbereken Kristus, Tuhan Juru Selamatta, Mesias si padanken Dibata. Senina surang. Arah bentuk pengenehenen icidahken man Yohanes maka Dibata enggo mereken keterkelinen man doni enda arah anak si ipupusken sekalak diberu. E me Jesus Kristus Tuhanta, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Janah tantangen guna kehadiren Mesias e pe i bas ketuhun, tapi singetken berikutna, jenari teridah ka sada tanda si deban i langit, e me sada naga si galang, megara rupana. Naga e pitu takalna, janah 10 tandukna, pituna takalna mahkota, ertina luar biasa nge gegeh. Luar biasa nge kengasupen kuasa si lit bas naga enda, si ersura-sura ngayak-ngayak anak si petubuh, diberu si ruisken sinalsal matawari ndai, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jadi sitarik sitik tentuna sicidahken man Yohanes enda, e me peristiwa kuga Jesus tubuh, tapi ternyata kuga, ya, Herodes pe munuhi anak-anak semate kerina renanken la ia senang tubuh Jesus arah sekalak diberu e guna ngkelini doni enda, senina surang i bas kekelengen Tuhan. Saudara yang kekasih dalam Yesus. Tetapi ternyata anak perempuan ini tidak pernah bisa dibunuh dan banci ikalahken, naga ndai italuken. Itu dinampakkan, saudara yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus. Janah khusus bas perikopta enda isingetken mulihi maka genduari enggo paksana Dibata ngkelini bangsana. Ayat 10. Genduari enggo icidahken Dibata kuasana selaku Raja. Genduari Mesias, anak yang dilahirkan perempuan itu tadi, saudaraku yang kekasih Tuhan Yesus, yang dijanjikan oleh Tuhan Allah, menyatakan kuasanya. Sebab ise si nalahken senina-seninanta, e me si ngaduken ia lebe Dibata, suari si berngi, enggo isempetken surga nari, yang artinya sudah dinyatakan siapa yang benar di mata Tuhan dan siapa yang tidak, dalam bentuk penglihatan ndai man Yohanes i Pulau Patmos. Kata gendek senina surang, maka man Yohanes i Pulau Patmos icidahken maka Dibata enggo engkelini rarasna e i bas Anak Manusia si suruh ku tengah-tengah doni enda, e me Kristus Tuhan dingen Juru Selamatta. Alu e me itibusi, janah isingetken ndai maka anak-anak si enggo itebus e banci naluken musuhna i bas alu make dareh si bas anak biri-biri nari, ayat 11. Senina-seninanta enggo menang ngelawan ia alu dareh anak biri-biri e, dengan alu kata Dibata si isaksikenna, janah seninanta e ia la ngkelengi kesahna seh mate pe. Dia mampu mempertaruhkan nyawanya untuk berperang melawan penguasa-penguasa yang berseberangan dengan kehendak Allah, Dan dengan kuasa darah Kristus itu, anak biri-biri, anak domba itu sudah mampu mendapatkan kemenangan. Saudara yang dikasihi Tuhan Yesus, em si cidahken i Pulau Patmos man Yohanes. Ertina, i tengah kiniseran ndai maka uga kelekna pe perbeben ras kiniseran e, kemenangen e labo tertangtangi, labo terlepaskan, nggak bisa diluputkan bagi orang-orang yang ditebus oleh Tuhan. Enda me kemenangan yang paling hakiki, saudara yang dikasihi dalam nama Tuhan Yesus. Jadi, jikalau hari ini kita diajak untuk bernyanyi menaikkan pujian kepada Tuhan, alasan kita yang pertama pasti adalah karena kita sudah mengalami penebusan di dalam Kristus. Putra Maria yang sudah menjadi juru selamat dengan menumpahkan darahnya di kayu salib demi menebus kita, enggo ipekonak Dibata, janah i bas Ia menang kita i bas kerina. Em kuasa Dibata si gejapken kita, kekelengen Dibata, senina surain bas kekelengen Tuhan Yesus. Dengan satu catatan lagi terakhir untuk sebelum kita masuk dengan tema kita, saudara. Adam dia enggo menang, man Yohanes labo itutupi i Pulau Patmos bahwa ternyata memang anak-anak manusia tadi mengalami masih dalam pergumulan. Ngapa? Karena adi nande si mupusken anakna pe terus diburu, saudara. Yang kekasih, diingatkan ini. Kenca ieteh naga e, ayat 13 ko ge. Kenca ieteh naga e, ia enggo isapetken ku doni, iayakina diberu si enggo mupus anak dilaki ndai. Tapi man diberu e ibereken dua kabang rajawali si galang, gelah banci ia kabang ku inganna i taneh melungen. I je ia ikepkep dekahna, sada paksa, dua paksa, setengah paksa. Saudara yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus, saatnya Tuhan melindungi dia. La datsa nande ndai, maka si iayakina adalah, ayat 17, merawa kal ate naga e kempak diberu ndai, e maka lawes naga e merangi kesusuren diberu si deban. E me kerina kalak si ngikutken perentah Dibata dingen patuh ndalanken si ngena ate Dibata, sue ras si petangkas Jesus. Saudara yang dikasihi dalam Tuhan Yesus, kepada Yohanes dinyatakan, dibukakan tabir Wahyu, Apokaliptus, dibukakan tabir, dibuka rahasia. Ternyata bahwa sengsara derita yang dialami anak manusia hari ini karena kegagalan naga tadi untuk melawan ibu yang melahirkan putranya itu, maka daramina si nursur anak-anak ndai, ise e? Tentu rarasen Tuhan. Saudara yang kekasih, Anda dan saya anak-anak Tuhan. Maka la ate mamang, i bas kegeluhenta si bas paksa genduri enda, kita tetap denga memang ngalami erbage-bage perbeben, sak langa nanga ngadi naga ndai guna berusaha. Ise si serangna e, enda me cataten man banta, e me kerina si kalak si ngikutken perentah Dibata dingen patuh ndalanken si ngena ate Dibata, sue ras si petangkas Jesus, saudara yang kekasih Yesus. Yohanes termasuk, dan orang-orang percaya pada zamannya itu mendapat sengsara oleh serangan ini. Kita hari ini juga masih berada hal seperti itu, saudara. Tetapi kepada Yohanes sudah dinyatakan bahwa sebagaimanapun dahsyat serangan itu, kita enggo menang. Sebab anak biri-biri Dibata, alu darehna enggo banci kita imenangken kita. E me perbahanen Dibata. Saudara kekasih dalam Tuhan Yesus, dalam perjalanan kehidupan kita ini memang banyak sengsara, tetapi Tuhan pasti berikan kemenangan, kemenangan itu sudah pasti milik kita. Ndai kelak, ende-enden pujin. Permuliaken Dibata, maka la sitimai dung perbebenta bas dunia enda. Sementara kita menjalani kehidupan kita hari ini, kita terus menaikkan pujian syukur kita kepada Tuhan. Karena kita sudah mengalami perbuatannya yang paling dahsyat adalah penebusan. Dan kita yakin dan percaya di semua keadaan kita juga, Tuhan akan melindungi, memberkati, dan memelihara kita dalam kuasa dan kesetiaan-Nya, saudara yang kekasih dalam Yesus. E maka, ndai kelak ende-enden pujin, cara dia kiniseranta genduari, tetaplah ndaiken ende-enden pujin, sebab si nanami nge kuasa kekelengenna. Kai perluna e? Kai perluna e? Tentu terlepas, apa pentingnya menaikkan pujian ini, saudara yang kekasih dalam Yesus? Ya, terlepas efek bernyanyi pe tentu mbue kal, sebab arah ende-enden e pe banci kita curhat. Karena nyanyian kita juga bisa dalam bentuk pujian syukur, nuriken ukurta man Dibata, riahna erdibataken Dibata sembah kita. Bahkan nyanyian itu juga boleh menjadi cara kita bercurhat kepada Tuhan Allah dengan doa-doa kita dalam bentuk nyanyian-nyanyian kita, saudara yang kekasih dalam Yesus. Jadi paksa kita rende, banci kita curhat, dibanci kita curhat, keri situngtungken keguluten ukurta dalam bentuk ende-enden sisehken man Dibata, ende-enden pengarapen, ende-enden pertoton, lit ka ende-enden pujin. Paling tidak, saudara kekasih Yesus, ketika menaikkan pujian ini, kita mengingat ada Allah yang kita puji sembah itu, Allah yang berkuasa, yang sudah melakukan kemenangan dan tetap memelihara kita dalam kuasa dan kesetiaan-Nya. Satu, saudara. Bas kita rende siinget Dibata, bas kita sipuji Ia, siinget Ia Dibata si ngkelengi kita. Seraya kita bernyanyi itu, kita curhat, nungtungken kerina i pusuhta, e pe sibanca menahang. E pe sibanca menahang. Saudara kekasih dalam Tuhan Yesus, saya banyak mendalami konseling, ya, sebagai orang yang berperan dalam hal ini, saudara. Sebenarnya, tugas seorang konselor itu bersedia saja, siap untuk menjadi tong sampah untuk curahan daripada kliennya, saudara. Itu sudah suatu konselor yang sudah lumayan baik, saudara yang kekasih. Ertina, kalak si lit ingan nungtungken kerina isi pusuhna, tinadingna geluhna pelong, menahang. Arah ende-endenta ndai banci kita curhat man Dibata, maka lit ende-endenta si nina, lit nge ende-enden pertoton, lit ende-enden pengarapen. Saudara kekasih, e ka ia, e ka pe tinadingna. Janah biasana di kalak usur rende i bas pusuhna nari, tentuna, ya, secara pernapasan pun dilatih terus, sehat dia, saudara kekasih dalam Yesus. Kalau dikurang-kurangi ini, bisa suara kita pun bisa nggak keluar potensinya, saudara kekasih. Kalau saya dulu masih kuliah, ya, saya bisa melatih kor itu 350 orang, karena satu kampus dulu dengan, dulu masih ada sekolah pendidikan guru, SPG. Di Natal, nandang-nandangi Natal SPG, karena satu kampus kami dengan mereka, saudara kekasih Yesus, idilo rusur guna mimpin, ngelatih kalak enda kor, 350 kalak, 400 man latihan, bukan soal mudah, saudara. Tapi dulu saya sanggup. Tapi ternyata terakhir ini kira kurang saya melatih suara saya, genduari suruh aku ngelatih kor, tah lanai aku pang. Si ateku kukataken adalah, kalau suara itu terus dipakai untuk menaikkan pujian, suara kita itu terlatih, saudara kekasih Yesus, maka keluar potensi kebaikan dari suara kita, maka rusurna kita rende, reh murina teridah suaranta, senina surang i bas kekelengen, maka rendelah kita. Itu dari segi bernyanyi tadi, saudara. Tapi si nina i bas perikopta, i bas perikop ogenta, ternyata bernyanyi itu bukan hanya curhat, bukan hanya dalam bentuk doa dan pengharapan kita, bukan hanya mengingat ada Allah yang kita puji sembah itu adalah yang mengasihi kita, Allah yang sudah memberikan kemenangan, saudara kekasih Yesus. Nah, bukan hanya juga menyehatkan tubuh kita, tapi juga melalui pembacaan kita yang pertama tadi, dengan menyanyikan pujian kepada Allah, kita menyaksikan kepada orang-orang yang mendengar nyanyian pujian itu tentang kebesaran Allah. E maka ndai si nen bas ogenta ndai, kuga Musa ras Josua idilo dalam pergandian estafet e, mate me kentisik nari Musa, Josua meneruskensa, sambil menguatkan hati Josua, e maka man Musa isuruh maka, suratkenlah ende-enden. Bereken man Josua, gelah iteruskenna pagi ngajarisa man kerina kesusuren Israel terus guna ngendeken ende-enden. Engkai? Igambarken i jenda maka tuhu-tuhu sangat berpotensi umat Israel akan meninggalkan Allah. Dan ketika umat Israel meninggalkan Allah, Dibata lanai ras ia, betapa luar biasa konsekuensinya dalam kehidupan mereka. Adi Dibata lanai ras kita, bene me ia nina Dibata. Mara reh ndempar ia. Engkai maka e jadi? Gelah sebab e lanai aku ras ia. Saudara yang kekasih Tuhan Yesus. Yang artinya, suatu saat mereka akan terancam meninggalkan Allah. Tetapi ketika ada nyanyian pujian yang turun-temurun dinyanyikan, sehingga orang yang mendengarnya itu bertanya, "Kenapa nyanyian ini dinyanyikan?" Si penting. Ya, saudara yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus. Paksa turah penungkun, engkai maka ende-enden enda endeken? Inilah. Maka dengan ini bisa dijawab, ende-enden enda endeken erdandanken Dibata enggo ncidahken kuasaNa. Nangtangi Israel i Mesir nari, naruhkenca ku taneh perpadanen, tanah perjanjian, dan menikmati kebaikan Tuhan secara luar biasa. Saudara yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus. E maka ende-enden e ngingetkenca bangsa enda, maka Dibata erkuasa, Dibata erkekelengen, Dibata setia, Dibata menyatakan kasih setianya dan memberikan yang terbaik buat umatnya, saudara yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus. E maka endekenlah ende-enden pujin man Dibata, gelah ende-enden e jadi kesaksian, saudara yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus. Sekedar intermezzo dan perenungan buat kita. Adi kami ndai dari daerah Kuta Gelgel, adi 17-an nai lit usur pertandingen, pertandingen ngendeken ende-enden. Si kuinget kal antara lain ende-enden si bas iendeken nai paksa 17-an adalah sada lebe Erkata Bedil. Nyanyian Karo itu, saudara. Satu lagi Sora Mido-ido. Sora Mido-ido, oh, saudara kekasih Tuhan Yesus. La kueteh genduari masih itu. Tapi saya pikir sama dengan umat Israel ketika menyanyikan lagu yang dituliskan oleh Musa ini diserahkan kepada Joshua supaya dinyanyikan, nyanyi ini mengingatkan. E maka kuinget ende-enden Sora Mido-ido ndai, ada syairnya yang secara luar biasa. Enggo megersing lau paya iban iduk tangista. Enggo megara lau lawit iban dareh si bisanta. Enggo mbiring langit ban cimber meseng kutanta ndube. Terbegi sora bulung si erdeso i babo makam pahlawan, pahlawan si lino, dan seterusnya, saudara kekasih dalam nama Tuhan Yesus. Syair ende-enden ndai ngingetken kuga perjuangen ndube para pahlawanta. Darehna erbahanca enggo megara lau lawit. Iluh rarasen si rakyat si rulo paksa masa penjajahan ndai i bas perjuangken kemerdekaan enda. E erbahanca lau paya enggo megersing. Tutung kuta cimber e erbahanca langit enggo mbiring. Syairnya mengingatkan keberadaan saat itu. E maka bicara rusur endeken e tentuna meherga akap anak kempunta bangsa enda dan ingin aku agak perjuangan. Saudara yang kekasih, Erkata Bedil ndai ngingetken masa-masa perjuangan, saudara yang kekasih Tuhan Yesus. Dage, spiritta guna tetap, semangatta guna tetap ngendeken ende-enden pujin, alu bage ende-enden pujin ndai adalah carata bersaksi. E maka alu bage kata gendek maka rendelah muji Tuhan. Nyatakanlah kebesaran Tuhan yang kita alami melalui nyanyian pujian kita. I bas bage pe, sada lebe kita ingetken lit Dibata si puji kita, si ngkelini kita. Jenari arah kita rende e, kita banci curhat, nungtungken isi pusuhta. Janah bas kita rende e silatih pemere Dibata enda gelah rulina pemakenta. Janah ihirta rende e sisaksiken Dibata si ngkelini kita, seh maka anak-anakta banci mewarisi warisan kiniteken i bas kita jadi saksi Dibata erkiniteken man Dibata senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. E maka arah Dibata nari ia enggo ncidahken perkuah atena. Arah Dibata nari ia enggo ncidahken kuasana. Arah Dibata nari ia enggo idahken penyelamaten penebusenna. Arah Dibata nari enggo teridah maka ia engkelini bangsana. Arah kita nari endekenlah ende-enden pujin, ende-enden surat-surat pengataken bujur man Dibata, sisaksiken kiniulin e man sekelewetta arah ende-enden pujinta. E maka rendelah kita. Amin. Ertoto kita. Bapa kami si di Surga, ikataken kami bujur man baNdu Tuhan arah kataNdu si pingetken kami. Maka Kam enggo engkelini bangsaNdu. Luar biasa kepeken kerehen Kristus ku doni enda jadi Tuhan dingen Juru Selamat kami. Jenari pekuanak kami jadi anak-anakNdu, janah kami enggo imenangken anem gia lit denga bas kami perbebe. Luar biasa Kam Dibata si enggo mulahi bangsaNdu i bas rimrim Israel sekam nari. Kam enggo ngkelini bangsaNdu, Bapa si ni Surga. Si patut ilakoken kami e me rende muji pebelingken gelarNdu. Arah ende-enden e tetap inget kami Kam Dibata si Mada Kuasa kekelengen. Arah ende-enden e kami nungtungken isi pusuh kami. Arah ende-enden e kami mpeganjangken permuliaken Kam. Arah ende-enden e pe kami ersaksi man sekelewetken kami, kerna Kam Dibata si ngkelini kami. KesahNdu si Badia nampati kami, guna ngasup ngendeken ende-enden pujin i bas pusuh si bages nari, guna mpermuliaken Kam i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Mari siumputi alu ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si muda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana perentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, sema paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas man banta guna mereken persembahen. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Tupung sisehken persembahenta, ras kita rende i bas endenta nomor 302, 302 ayat 1. Marilah ras kita erban pertoton, pertoton persembahen ras sapaat, sampai babai kami pertoton persembahen sapaatta, ibereken kesempaten man banta guna nehken pertoton khususta i tengah-tengah jabunta nari, iumputi kami pertoton persembahen ras sapaatta secara umum. Mari sibenaken pertotonta. O Bapa si ni Surga, kuh kal dalanna kami ermeriah ukur i bas kerina dampar kegeluhen kami. Adi inget kami Kam Dibata si erkuasa, enggo sangana ras terus ncidahken kuasa kekelengen kesetianNdu njayam kami kerinana. Seh maka kataNdu paksa kami pe banci rende muji pebelingken gelarNdu. La saja ngendeken ende-enden pujin pe, tapi banci ngataken bujur. Sada bagin i bas paksa enda arah persembahen kami. Terpuji Kam Bapa, jadi enda kemulian gelarNdu, ras kiniulin gerejaNdu, guna persadan kesaksin pelayanan. Jenari tole kami erpengendes kerna geluh kami sada jabu ku adep-adepenNdu Bapa. Gelah ertambah-tambah dalan-dalanna kami rende ersurak-surak muji pebelingken gelarNdu. Pengasup kami ngidah kuga Kam dage numpak-numpak negu-negu mbabai kami ndalani kegeluhen enda i bas kerina paksa-paksa kami. Tuturi layasi kami i bas ndahiken dahin beraktivitas. Anem gia paksa genduari enda terbatas kal banci lakoken kami, Bapa. Tapi tek kami, la kurang banci kiniulin si banci lakoken kami. I bas penegu-neguNdu, tentu e kerina dalan-dalanna kami ngidah Kam Dibata si erkuasa njayam kami kerinana. Desen kami diri kami ku bas tanNdu raduken kerina anak jabu kami, Bapa. Jenari bereken kepentaren man kami, gelah iher kami ngendeken ende-enden pujin man baNdu, pe banci kami tetap ersaksi i bas kegeluhen enda. Kuga kami enggo ipasu-pasu alu pasu-pasu si mbelin, ras tentu idilondu kami jadi pasu-pasu i bas kegeluhen enda. Naksiken keterkelinen, tentu la e ngenca. Kuga kami enda ka jadi pasu-pasu i bas kegeluhen, termasuk bas paksa genduari enda. La terligen matandu, Bapa. Raduken jelma si nterem kami pe lit i bas perbeben genduari. Erdalanken virus corona, langa denga terpengadi, Bapa. Si erbahanca ruang gerak kami terbatas. Si erbahanca kami la banci lang melala beraktivitas i rumah. Si erbahanca mungkin turah perbeben-perbeben si deban. Tapi pengalaman kami ribataken Kam, Bapa, pegegehi kami menyikapi enda la bene ukur kami. Tapi erlayas ukur kami i bas penegu-neguNdu terus ndalani kegeluhen enda bagi si ngena ateNdu. Pentar kami njaga kesehaten kami. Pentar kami menggali potensi si lit i bas kami ras lingkungen kami si beren Kam denga i ja kami beraktivitas. Pentar kami ngkelolasa si lit alu payo. Seh maka labo kami kekurangen, tapi simpar denga ka i bas keleng ateNdu. Pentar ka kami berdisiplin, raduken jelma si nterem, guna ngelakoken kebijaken si enggo isepakati kami ras memutus rantai penularan virus COVID-19 enda. Jenari Tuhan i babo si e, Kamlah si pedauh kami kerina i bas kuasa silat, kuasa jahat, kuasa pinakit e nari. Kamlah njujurken kiniulin man kami sada jabu. Seh maka katawari paksa pe banci rende muji Kam, Tuhan. Janah kerina keleng ate kami, bodesen kami bas pingko-pingko kami, tentu Kam berekensa kai si patut jadi sikerajangen kami. Jenari toto kami ku Kam, Bapa, kerna perbeben kami bas paksa enda raduken jelma si nterem, kerna virus corona enda. Bapa, metedeh kal ate kami gelah pedas enda berujung. Guna si e pasu-pasulah kai si lakoken kami ras-ras. Tuturi, Bapa, arah pemerintah kami, arah para ahli, kami pe banci, gelah ieteh kami kai si man lakonken tole nari, gelah pedasna ngadi virus COVID-19 enda. Tek kal kami, Bapa, i bas kuasaNdu enda terpengadi. Janah kami banci pakeken Kam jadi alatNdu atan guna mpengadisa. Pasu-pasu, Bapa, kerina si sehubungen ras e. Totoken kami kalak si melayani, terkhusus si tersangkut paut ku bas litna virus corona enda. Orang-orang medis, tenaga-tenaga di lapangan, para ahli, ras si debanna kerinana, pemimpin-pemimpin. Mari Tuhan, bereken kepentaren, bereken kengasupen, bereken gegeh, bereken ka kesehaten si kejuah-juahen, jabuna pe pasu-pasu Kam. Gelah pendahin e reh pedasna terujungi perbeben kami enda. Kalak si sakit kupalemken, kalak si lit bas pengawasen disiplin ia, Bapa, la ia mela, guna menyataken diri ras njagai dirina, kami pe banci, anak dia harus jaga jarak. La ikucilken kami ia, Bapa, tapi isemangati kami, desen kami ku bas tanNdu. Bage me, Bapa, tek kami, kentisik nari ngadi perbeben kami enda, sebab ipasu-pasuNdu kerina usaha kami guna mpengadisa e. Jenari Tuhan, ndesen kami ku bas peratenNdu jine. Bapa, sehubung ras perbeben enda pe, dandanken kebijaken si banci enda mungkin enggo terimbas ku bas perekonomian anak-anakNdu pe kerinana, la ketadingen rayat si nterem, rayat si rulo. Mari Bapa, pengasup kami menyikapisa alu pentar. Labo peturah perukuren-perukuren si kuasai kuasa kegelapen, si ngukurken bana ras bertindak anarkis, ras alu njulmit ngukurken kepentingen dirina, si peturah kegeluten si mbaru ka kari tole nari, tapi ndauhlah perukuren ras tindaken si bage i bas kami kerinana, Bapa si ni Surga. Tapi pentar kami mengkelola si lit, jenari terpuji Kam Tuhan, anak-anakNdu si ndatken kesempaten berbagi kasih melalui kai si lakokenna, la ia kekurangen tek kami, Bapa, ras enda menyemangati, la peturah kecemburuan, tapi justru e jadi kesempaten guna ngalai Kam, ndesen kami ku bas tanNdu. Bapa, totoken kami kalak si erdahin i bas posko-posko, gelah pentar ia ndahiken dahin tuhu-tuhu, dahin pelayanen. Terpuji Kam la erngadi-ngadi. Terusi kami dage geluh kami, Bapa, i bas terembage ras Kam. Tentu la terligen matandu keteden ate kami kerna kepulihen gerejandu nehi pendiloNdu, ersaksi erpersada melayani bagi si enggo-enggona. Banci kami pulung ras-ras muji pebilinken gelarNdu arah kegiatan gerejawi, kebaktin minggu, perpulungen jabu-jabu, PA-PA, kebaktin-kebaktin si debanna kerinana. Desen kami ku bas tanNdu, tek kami bas paksana banci pulih enda. Totoken kami kalak si lit bas erceda ate, Bapa, masa-masa si genduari enda. Sebab tambah-tambah kecedan atena bas kelungunenna pe tole nari. Pegegeh ia pulih, Bapa, la gia nterem si banci ngapulisa, tapi banci megegeh ia dandanken kuasa kekelengen ras kesetianNdu jayap ia. Enda me dage pingko-pingko kami, pertoton kami, raduken persembahen kami. Isehken kami ku kami bas Kristus Tuhan Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Senina sora i bas kekelengen Tuhan Yesus, si penangkih pujinta man Tuhan, arah ende-endenta nomor 463, ayat 1 ras 2, 463, ayat 1 ras 2. Ertoto kita, bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak bak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari. Sebab Kam kap si bere kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah nerusi kegeluhen si tep wari, rende dingen ersuraklah i bas kam naksiken kiniulin Tuhan, ras pakekenlah geluhndu guna pekena-kena doni enda, guna mpegegehi kam ndalankenca, aloken dage pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Demi dingen pekena-kena doni enda guna kemulian gelar Bapandu si ni Surga. Dibata tetap ras kam seh ku kedungen jaman. Amin. Kebaktinta enggo dung, cuah-cuah banta kerina, salam sehat banta kerina. Bujur.